Halo guys, jangan lupa ya untuk ngeklik tombol subscribe seperti yang gambar di bawah ini Karena pada dasarnya klik tombol subscribe itu gratis kan Dan juga itu membuat kami untuk jadi lebih semangat untuk bikin video-video yang beredukasi lainnya Dan kemudian jangan lupa ya untuk klik tombol lonceng notifikasi Agar kami menjadi lebih semangat untuk upload video-video yang baik lainnya Dan juga don't forget to hit like Halo para sahabat Dunsaka, kembali bersama saya Sahari dalam channel Dunsaka Dunia Sahabat Sawit dan Karet. Pada kesempatan ini saya akan menjawab pertanyaan dari seorang bapak yang bernama Muhammad Reza dan pertanyaannya adalah sebagai berikut. Pak, tolong diajarin cara jual langsung karet ke pabrik. Apakah harus pakai DO atau gimana? Beserta step-stepnya. Terima kasih. Jadi begini, kalau misalnya bapak adalah sebagai petani karet tunggal, artinya kita tidak bapak tidak mengambil karet-karet dari petani-petani lain, atau biasa disebut dengan tokek karet. Berarti bapaknya tunggal, produksi sendiri, dan dijual ke pabrik. Usahakan kalau bawa ke pabrik itu, setidak-tidaknya menggunakan mobil L300 atau mobil yang kecil. Tujuannya apa? Karena tidak semua pabrik karet akan menerima karet dalam jumlah yang kecil. Misalnya dengan menggunakan sepeda motor. Mungkin hanya bisa bawa karetnya ke pabrik hanya berkisar 100-200 kilo. Biasanya pabrik tidak mau. Kenapa? Karena dengan menggunakan sepeda motor itu, walaupun sedikit, tapi sibunya sama dengan satu L300. Jadi kebanyakan mereka tidak mau jadi setidak-tidaknya L300 itu adalah setengah ton sampai 2 ton pada saat dibawa ke pabrik itu so sebelum dibawa ke pabrik bapak ibu sebagai petani cek dulu pabriknya pasti kaget, kenapa kita harus cek pabriknya karena jika pabriknya lagi krisis berarti pembayaran itu pasti lama kalau bapak ibu sebagai petani karet Apakah tahan kalau tidak dibayar dalam waktu satu bulan? Mungkin itu paling minimal, ya. Kalau misalnya dari krisis, kalau tidak sanggup, berarti sebaiknya tidak membawa ke sana dulu. Bukan berarti itu hanya satu cara saja, ada juga cara lain. Begini, ketika kita cek, ternyata pabrik itu ada masalah, ada krisis keuangan, karena biasanya. Pabrik karet ini, perputaran uangnya itu dari proses sampai uang itu balik lagi ke rekening, tidak jual sampai balik lagi ke rekening, itu berkisar lebih kurang dua bulan. Ya, karena karet itu ketika diproses itu harus dijemur dulu, jemur angin, maksudnya itu bisa membutuhkan waktu sekitar tiga minggu. Dalam tiga minggu itu baru diproses, ketika diproses itu baru di packing, packing itu baru dikirim, kalau kirim itu ke Singapura, ke Malaysia mungkin lebih cepat dekat tapi ini bisa kirimnya ke Amerika, ke Eropa dan ini membutuhkan waktu yang sangat lama dan harus transit di Singapura jadi di Singapura itu kapal-kapal jurusan-jurusan ke Eropa itu sudah kumpul di sana kita antar ke sana dan di sana ditransit dan di, baru dikirim ke Eropa atau Amerika atau lainnya nah itu perjalanannya begitu jauh Ketika ada pembayaran, uang itu baru bisa membayar ke petani. Jadi itulah terus diputar-putar. Makanya kita harus mengecek dulu, pabriknya itu pada saat ini lagi krisis. Nah, kalau misalnya pembayar lancar, aman artinya ketika kita bawa karet ke sana, langsung dibayar setelah timbang. Berarti aman. Caranya bagaimana? Mungkin kalau bapak ibu mau cek ke pabrik, sulit. Tanya saja kepada mereka yang sebagai pelanggan dari pabrik itu pembayarannya gimana maksimal berapa hari kalau masih 2-3 hari itu masih normal katakanlah satu minggu mungkin masih normal tapi kalau para petani tidak akan mungkin bertahan sampai seminggu setidaknya hari ini atau besok dan seperti itu karena modalnya kecil kecuali para pengumpul yang mempunyai modal yang besar mereka bisa bertahan mungkin sampai setengah bulan mereka masih bisa bertahan karena modal mereka besar nah pada saat kita surat cek ternyata keuangannya lancar, silakan masukkan. Setidak-tidaknya menggunakan mobil L300. Ketika dimasukkan ke sana, memang sebelum dimasukkan itu kita harus ada pembicaraan dulu dengan kepala pembelian. Apakah kita ini rutin bawa ke pabrik itu? Kalau tidak rutin, ya untuk apa kita buka DO? Tidak ada gunanya. Karena kita tidak rutin memasukkan ke sana. Tetapi kalau kita rutin, dalam dua hari sekali kita bawa, dua hari sekali kita bawa, berarti kita bisa membuka DO dan atas persetujuan dari kepala pembelian. Ketika DO itu sudah dibuka, berarti kita atas nama kita sendiri. Kita masukkan terus menurut Tetapi, nah ini yang masalahnya. Pada saat terjadi krisis di perusahaan itu, berarti uang pembayaran ke petani ini pasti tersendat tersendatnya kita tidak tahu bisa jadi seminggu, bisa jadi dua minggu bisa jadi sebulan atau dua bulan, itu bisa terjadi kalau sudah terjadi krisis atau perusahaan lagi krisis keuangan makanya, cara terbaiknya biasanya gimana? perusahaan atau kepala pembelian ini akan meminta petani ini jual ke pengumpul yang lebih besar pada saat itu, pengumpul akan membeli karya dari para petani di, di tempat lokasi pabrik ini Ya, di lokasi pembelian itu Dan masuk atas nama si A Kemudian si A akan langsung membayar tunai Kepada petani karet itu Memang karetnya itu Pasti disunat Karena apa? Para pengumpul pasti menginginkan keuntungan Misalnya 1 kilo 200 rupiah per kilo Kalikanlah berapa ton karet dari para petani itu Itu merupakan Keuntungan dari pengumpul tersebut Kalau per kilo itu 200 rupiah berarti kalau satu ton itu dua berapa berarti sekitar 200.000 ribu nah begitu biasanya bisa lebih dari itu kalau misalnya pembayaran perusahaan itu lama bisa jadi satu kilo itu jadi 500 sampai 600 berarti kalau satu ton itu sudah 500.000 ribu itu yang harus dibayarkan kepada pengumpul nah ini dia Tujuannya supaya petani itu mendapatkan uang konten pada saat itu dan bisa untuk menderes lagi untuk produksi lagi dan bisa dijual ke pabrik lagi. Kalau misalnya para petani ini mempunyai modal yang kuat, ya silakan saja buka DL sendiri. Ketika krisis, para pabrik mengalami kesulitan, dia juga bisa masih bertahan, ya silakan saja. Tapi kalau misalnya tidak bisa, ya jual lagi ke pengumpul besar. Ini yang bisa terjadi. Ada lagi di perusahaan yang menggunakan cara lain, misalnya, misalnya saya. Bapak Ibu sudah membawa karet itu ke pabrik. Pabrik ternyata lagi krisis, tak punya uang untuk membayar Bapak Ibu. Kemudian saya dari orang luar, saya berada di sana. Saya punya modal, saya punya uang. Oke, Bapak jual ke saya. Dengan harga sekian tentu saya akan mendapat keuntungan. Nanti bonnya itu saya lah yang akan berhitung dengan perusahaan. Ada yang seperti itu. Tapi biasanya itu tidak dilegalkan oleh perusahaan tetapi mau tidak mau perusahaan juga harus legalkan kenapa? karena perusahaan membutuhkan karet dan pada saat itu perusahaan tidak mempunyai uang atau sedang dalam keadaan krisis makanya mau tidak mau perusahaan harus terima tapi kalau perusahaan dalam keadaan sehat normal pasti pembelian bond itu tidak disetujui oleh perusahaan karena orang yang membeli karet itu dia sudah untung satu tangan dan ini baru satu kali bisa jadi berkali-kali ini jual lagi ke ini akhirnya karet itu semakin lama semakin mahal ini yang sebenarnya dihindari oleh perusahaan. Nah, kalau misalnya Bapak mempunyai modal yang kuat dan sudah rutin untuk masuk ke perusahaan itu, bicarakan dengan pihak kepala pembelian untuk membuka DO pasti diizinkan karena Bapak sudah menjadi pelanggan tetap. Tetapi kalau Bapak tidak menjadi pelanggan tetap, hari ini bawa besok tidak, sebulan lagi bawa ke sini, biasanya kepala pembelian tidak akan izinkan Anda membuka DO dan biasanya merekomendasikan Anda untuk masuk ke pengumpul besar lainnya, artinya karet bapak itu dijual ke pengumpul yang menjadi langganan dari industri itu atau pabrik itu. Tapi itu juga ada kelemahannya: ketika kepala pembelian ini mencari petani-petani gabung ke pengumpul besar itu, suatu saat terjadi konflik dengan pengumpul besar itu, dia akan menarik semua. Langganannya dan tidak ada lagi yang masuk ke pabrik itu. Pabrik itu akan mengalami kesulitan, bahan baku. Jadi, itu dipersilakan saja, Bapak. Silakan saja, tapi yang paling penting adalah dikomunikasikan dengan baik dengan kepala pembelian dan cek kembali apakah pabrik itu dalam keadaan normal, keadaan sehat, dan bisa membayar uang atau membeli karet itu dan membayar pada saat itu. Kalau misalnya pada hari ini dia tidak bisa, besok langsung ditransfer ke rekening Bapak, ya silakan saja. Itu berarti masih normal. Tetapi kalau misalnya menunggu satu minggu, dua minggu, tiga minggu, saya merasa yakin Bapak sebagai petani tidak akan tahan. Dan pasti direkomendasikan oleh pihak pabrik untuk jual ke pengumpul yang lebih besar. Kemudian pengumpul ini yang berurusan dengan pihak perusahaan. Jadi banyak sekali caranya kalau Bapak Ibu yang sebagai pengumpul itu sudah tahu. Tapi bagi pemain baru itu dia harus bertanya kembali Dan saya memberitahukan ini karena saya dulu pernah menjadi orang pabrik dan saya tahu benar Bagaimana tata cara penerimaan itu kalau pabrik itu kesulitan keuangan ya Itu semua direkomendasikan ke pengumpul yang lebih besar Berarti perusahaan hanya berurusan dengan satu tangan atau dua tangan setidaknya Dua orang lah Ya dua pengumpul besar Jadi ketika ini semua kita bayarkan ke pengumpul besar itu nanti dia akan masukkan lagi bahkan ada pengumpul yang kuat sekali keuangannya dia bisa tahan satu bulan satu bulan kemudian perusahaan lunasi lagi baru dia masukkan lagi terus begitu jadi semua itu tergantung kepada bapak semuanya jadi step-stepnya seperti itu ya saya simpulkan pertama bapak cek dulu kondisi perusahaannya apakah pada saat itu sehat atau dalam krisis kalau misalnya dalam keadaan sehat silahkan masukkan sendiri kalau misalnya perusahaan tidak sehat sebaiknya Bapak masukkan melalui pengumpul. Ya, lebih baik. Yang penting Bapak masih ada untungnya, ya kasih pengumpul itu untung lah. Yang penting Bapak Ibu masih untung dan bisa menerima uang cash dibawa pulang untuk memproduksi lebih lanjut. Nah, kalau misalnya Bapak Ibu masukkan ini secara rutin, pasti perusahaan izinkan membuka DO. Saya membuka DO itu tidak sulit. Tergantung kepada kita saja rutin atau tidaknya kita membawa ke sana. Apalagi kalau kita bawa dalam skala se dalam satu minggu 200 ton, itu pasti diizinkan untuk membuka DO. Semua itu tergantung kepada para petaninya. Satu, rutin atau tidak. Yang kedua, berapa kapasitas yang dibawa ke pabrik. Kalau itu semuanya berjalan dengan lancar, maka DO itu pasti diizinkan. Begitu saja ke Bapak Muhammad Reza. Terima kasih atas pertanyaannya. Semoga kita semua dalam keadaan sehat, sukses, bahagia, dan menjadi orang yang luar biasa.